телерадиокомпания «Путь имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова». Это первое место, где я, в принципе, попробовал себя как журналиста. И мне это место понравилось, потому что здесь практикуется духовно-нравственное воспитание, пропагандируются все самые важные религиозные, семейные ценности. И нашей телерадиокомпании «Путь имени Ахмата Хаджи Кадырова» уже 18 лет, и с этим событием я хочу поздравить всех своих коллег с праздником. Пусть у них на профессиональном поприще или в личной жизни, неважно, всегда им сопутствует благополучие. У каждого оператора есть своя специфика. Моя это подбирать, стараюсь подбирать красивые фоны при записи, будь то лайв или просто подсъёмки. Я стараюсь подобрать более красивые ракурсы. Бывает, вот на выездах нужно как-то быстро настроить камеру, быстро сориентироваться в ситуации, там выступающий бывает. Я стараюсь найти правильную позицию и подобрать красивый фон. В этом году телерадиокомпании «Путь» исполняется 18 лет. Я поздравляю всех моих коллег с 18-летием, желаю успехов, развития в их работе. Муьлха агӀонаш ю техьа хьо телевидение схьалаьцна йиш? Муьлхачу агӀо къахьоьгуш бу техьа хьо аьлчи? ТӀаккха цхьаболчарна, тӀаккха бусалба дин кхайкхош, бусалба дин даржош иштта телевидение хилчи, тӀаккха делахь бусалба дин агӀо хир ю хьуна цара хьалаьцнарг аьлчи, тӀаккха вай цхьа бусалба дин агӀо хьалаьцна а ца Ӏаш, вай къоман хаза гӀиллакхаш, тӀаккха бусалба дин, тӀаккха вай махкахьа хуьлуш болу беркате хийцамаш, махкахьа, махкал арахьа, массочу агӀора, тӀаккха ницкъ кхочу барамехьа, Ӏарбо махкахьа, дуьненан йиъ маьӀӀехьа ма-хуьллу керла хаам бовзийта гӀерташ, керла махкахь хуьлуш болу беркате хийцамаш гайта гӀерташ, къахьоьгуш схьадогӀуш ду. ТӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дешна наха дуьйцуш хезна-кх вайна, Делан Элчано аьлла бохуш, шегара цхьа аят кхачадай нахе дӀакхачаделаш аьлла, цу тӀе а доьгӀна Дала мукъалахь иштта пайдехь дерг а, беркате дерг а, сийлахь дерг а нахе дӀакхачо гӀерташ а, нахах цунах пайда эцийта гӀерташ а, къа а хьоьгуш хӀара хене кхаччалц схьадаьхкина тхо. ТӀаккха ас юха хьаха ма-дарра, 18 шо кӀеззиг хан яц, хӀокху 18 шар чохь хаза несан болх беш, къахьоьгуш схьабогӀуш вай журналисташ а, тӀаккха вай шавал белхалой а бу, тӀаккха хӀора журналиста, тӀаккха вай белла накъост, массочу агӀор хӀокху телерадиокомпани чу вогӀуш волу мел волу белхало, сайн белла накъоста дагара декъала вала луур дара суна хӀара тӀедогӀуш. ТӀаккха хӀокху телевидени дезачу денца 18 шар чохь, тӀаккха хаза несан къа а хьегна, хаза несан болх а бина Дала нахана, адамана дика хӀума довзийтарехь, хаза хӀума довзийтарехь, пайдехь долу хӀума дӀакхачийтарехь Дала, керла хаамаш бовзийтарехь Дала аьтто бойла, и дика хӀума довзийтар тӀехь алсам хаамаш хуьлийла вай, дика хӀума дӀакхачор тӀехь алсам цхьа кхаъ баккхар хуьлийла вай нахана. Кхузахь болу болх муха бу аьлчи, хӀара юьллучу хенахь а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна даш тӀе а доьгӀна, «Баллигъу Ӏанни валав ая», аьлла долуш долу хьадисанна, шегара тӀаккха цхьа хьадис кхачадай, ша хьоьхуш долу, ша шега доссийна долу аятах цхьа аят кхачадай, шегара дӀакхачаде, нахана дӀакхайкхаде бохуш долчу хӀуманна тӀе а доьгӀна, бусалба дин даржош, тӀаккха телевидени а хир ю, юха цуьнга чохь зорбан дакъа а хир ду, перевод еш а, Ӏарб маттара вай хьехамаш а, вайн нахана пайде долу хӀума а, вай бусалба дин Ӏелам наха хьадуьйцуш долу хӀума, иза вай матте а, оьрсийн матте а доккхуша, иштта и даржа дарий нахана, бусалба дин дӀакхачадар Ӏалашонца хьайиллина телевидени ю хӀара, цу тӀехь хьабохуш болх а дукха баккхий белхаш бина, хӀинца 18 шо кхочуш лаьтташ ю хӀара, кхузахь бина болуш болу болх. Веза хила волчу Дала иза ял а лойла мел бинчун, кхидӀа бийр болчун Дала беркат а дойла, гӀо а дойла. ХӀара латтош, кху тӀехь гӀо деш хила волуш волу вай паччахьна Дела реза хила, и Дала Ӏалаш войла, цунна ка а йоккхийла-кх иштта белхаш тӀехь даима а Веза хила волчу Дала. ЧӀогӀа дозалла а деш, тӀаккха хам беш, Далла хастам беш, вай махкахьа, Россин пачхьалкхехьа лицензионный Ӏедал барамехьа бакъо а елла, вещать дан йиш йолуш цхьаъ бен исламский телевидени яц иза, ТРК «Путь» имени первого президента шайха Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, цигахьа паччахь Ӏумаров Сани вай къинхьегам деш ду. ТӀаккха вай лозунга бакъо халкъе дӀакхачор ду. ТӀаккха цхьацца кхечу махкара, бусалба махкара, Ӏарб махкара цхьацца нах, цхьацца эмиссараш, хӀинца интернет чохь цхьаберш бохберш харцо яржош хиларш бу. Оцу харцонна дуьхьал ислам дин шен цӀеначу суьртахьа, шен бакъонца, иштта вай дайшна юкъахь хилла болуш болу баккхийрий тоьлла лакхара шариат Ӏилманчаш эр ду-кх вай. Делан Элчанна тӀекхаччалц Ӏилманчаш, шайн зӀе а йолуш, шайн цепочка а йолуш, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу некъа тӀехьа бакъо халкъе через средств массовой информации юкъахула халкъе дӀакхачо вайн тӀедиллина долуш долу декхар ду. ТӀаккха вай хӀора 23 августехьа и телевидени хьайиллина годовщина шо кхачарца бовду хӀора шарахь вай иштта и де билгалдоккху вай. ТӀаккха суна уггар хьалха вай паччахь а, тӀаккха вай телевидени Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш ТРК «Путь» сотрудникаш массо а белла вай, тӀаккха оцу 23 августа оцу беркате хила долуш долчу денца массо а декъал вала, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла паччахьна и телевидени хьаэлийтина, цу тӀехь вайна гӀо а бина, хӀинца цу тӀехь гӀо да деш, оцу дичи цхьамма гӀо деш ца хилча, цхьа а боху дӀабахьалуш бац. Дала шен дуьхьа цу тӀехь шортта кхин алсама, хӀара Делан дин шен цӀена бух тӀера, тӀаккха хаза хила долуш долчу суьртаца халкъе дӀакхачош Дала къахьега пурба лойла вайна, Дала тӀаьхье беркате йойла вай.